Kalaallit ikittunnguugatta kalaaleqatitta ilaat ajugaappat imaluunniit angisarussaarpat tusaraangatsigu tamatta nuannaaqataasarpugut. Ateq taamatut tusallattaakkatta ilagiuagaat tassaavoq Kim Godtfredsen, arpattartoq. Maanilu Kimmi issiaqatigaara arpattarnera angalasarneralu pillugu oqaluttuartinniarlugu. Kimmi, aali massa sunngiffinni taamaallaat arpattarlutit inuussutissarsiutigalugu arpattartunut allaat ajugaaffigisarpatit. Tamatumunnga sunamita pissutaasarpa? Tassa pissutaanerpaajuvoq immaqa ukiorpassuit taamatut arpattartuusimaninni allanngujaallunga ingerlasimagama. Tassa ukiut 13-inngulerpakka ukioq manna arpattartuullunga, taamaasillunga aamma misilittagarpassuit aqqutigalugit aamma nalunngisarpassuit sungiusariaatsit assigiinngitsut aqqutigalugit taamatut ajugaasinnaanera pilersissimavara. Aamma tassa immaqa assersuutigiinnarlugu ukiumut qaappat marluk professionalipajaat inuusarsimavunga, tassa angalanikka sungiusariarnikka ilanngutissagaanni. Tassa annerusumik sammissuagut uani takutillattaagassagut aamma Afrikami Kujallermiissimanersi. Ilaquttatit aamma ilagisimavatit tassani. Ja. Tassani ilaquttakka ilagivakka pingaarnerpaatillugu tamatta ataatsikkoorluta misigisaqarfiginiassagatsigu. Taamaasilluta aamma suliniutigisimallugu assut taanna ataatsikkoorluta aallarnissarput. Nuannaaqaaq taamaasiorsimagatta assut misigisarput pikkunaqaaq. Nuannisarput aamma. Assut, assorsuaq. Kiakkaluaqisaq aallaqqaammut ullut pingasut siulliit tamatta ippigiutorpugut kiangaarmat. Nukarlersannguarput ullut pingasut immaqa nilliasaanagu kiaguttagaarami. Kisianni tassa 40 sinnerlugu kiattarpoq alanngortami. Decembarimi. Ja. Tassa takanna taamaalinerani aasaruttorami. Taamaasilluni tassa aamma aasarinnersuaq eqqoqqinnaarlugu Afrikamiippugut. Aamma imaattoq takanna najugallu oqaatigivaat, taamagooq kiatsigusarnersuaq taamaattanngikkaluarpoq, ukioq mannagooruna naluaa sooq taama kiatsiginersoq. Nammineq aamma ippigiatorput. Aap. Kisianni tassa Nuumminngaanniit Afrikamukarpugut, Nuummi isseqartoq, takanna pillugu tassa 40 sinnerlugu kiattoq. Pikkunalaavippoq assut. Tassa Spartamiunuku ilagalugit sungiusariarsimasutit? Ja, Sparta, tassa klubbeqatikka Spartamiut 12-uulluta Sydafrikamiippugut. Taava tassani najugaqarfitsinni illoq ataaseq illoralugu, ataatsikkoorluta illoqarluta. Ja, illorsuarmi aana. Massakkut filmiliortoq ilagalugu nerisarfimmukassaagut. Anja. Uumasuarartarnermik nitseqartarpugut. Sydafrikami nalinginnaasupilussuusoq soorlu parnaarussueqat isikkoqartarpoq angerlarsimaffittarpassuit. Immaqa tillinniartarneq amerlanersimanermut qunugalugu taamaattulersortarpoq, illoq tamarmik kaajallilluni parnaarussueqat isikkoqarpoq. Naluara qanoq iluaqutaatigisoq. Nipilunnut takunngilagut. Eqqarput nuannersorujussuuvoq qorsoorpassikkulussuuvoq. Nuanneqaaq. Orpiit assigiinngitsut qallugaluarneq. Ullut tamangajaavisa ima ineqarfigisat kiffaat suliarisarpaat. Killoqqissaarlugit ivigaaq tamaasa. Tassa una illoq pisiareqqammersimavaa aatsaat uagut tikittussaasugut paaseriaramik pisiarineqarsimavoq 350.000 randilerlugu, tassa qallunaat orinngorlugu 360.000 kroneqarpoq, una illorujorujussuaq 300 kvadratmeter. Sydafrikami illutaarusukkussiuk akikitsersuarnik takanna. Ikani allaruit aamma akikiniarpaat. Aana kiffat ilaat, Esther. Hej, Esther. Hola, bye bye. Hej, Nuno. Bye bye, Nuno. Morning. Aana illu ittua. Anneli uia. Hello. Hello. Ilinniartitsisuugaluarpoq kisianni ima ilinniartitsisuuneq maani akilersinnaanngimmat maani nuliani ikiorlugu sulisunngorsimavoq. Paasisinnaavara. Nunoqai. Pissut immami naluttarfimmi kinippaa, naluttarfik immaqa 26 kissarpoq, kiappoq. Kisianni massakkut 30 sinnerlugu kialeriarnikuugatta arpareerluni nissut kinilaarlugit iluaqutaasartupilussuuvoq. Nalunnguartarfeerannguaq nuannersupilupilussuusoq. Seqinnisaarujoorfigalugu, qasuersaarujoorfigalugu. Kisianni misigisaqarfigilaarparput aamma tillinniartarneri. Tillinniarfigitikkatta atisat affai immaqa tamarmik tillinneqarput. Meeqqat atisaannik ilanngullugit. Kisianni uagut atisassaaleqisuunnginnatta inuit soorunami eqqarsaatiginarparpullu taanna tillissimasut immaqa. Atisassaaleqisimagami tillissimassaaq. Meeqqat atisaat aamma ilanngussimagami. Aamma takornariarsimagussi imaattoq. Nationalparkimut, aa. Ja. Tassa taanna immaqa angalanitsinni aamma misigisaqarfipput pikkunarnerpaajuvoq Nationalparkimi takornariarnerput. 6 timer biilerluta ingerlaarusaarpugut uumasorpassuit assigiinngitsut isiginnaarlugit tupigusuttaqaagut. Soorlu uumassiullu takoqqaagarput tuttuunnguatsiarpoq tuttupajaaq. Ungasissupilupilussuaq uussatigeruleruloriarlugu. Naggataatigut sanitsinniittalermat allanut isiginnaartorluta ingerlagatta nuanneqaaq assut 6 timer ingerlanerput. Allaanngimmat akun ataaseq. Ussunneraq. Nuanningaarmat assut. Uumasorsuit tamakkua TV imaluunniit zoologisk havemi takujuarnikuullugit, inissaviminniittut. Inissaviminniittut takullugit tupinnaqaaq assut. Annunngilagut qungujulaannavippugut immaqa 6 timer tupigusungaaratta assut. Aamma una ingammik angajullersarpoq Nuunu aapakaani silaqannginnami tassa. Aapakaani ilumoortumik takugami illariilitsingajappassuuvoq nuann. Aamma tassani imaat angalanitsinni franskit landsholdi arpattartut peqatigigatsigit. Aap. Taavalu biilitsinni uagut ilaagamik. Franskit taakku kalaallisut oqariarsinnaagami aamma. Tassa Nuunnamullu silaqarnatik kunissuisupilussuullutik iparannginnamik tassa. Angalanitsinni aamma tassa taakku nuannequtaapput. Ilaqutariissuartut. Ja, ja, ja. Taanna sungiusarfik imaattuugami nunani assigiinngitsuninngaanniit ornigarneqarami. Taava tassa taakku arpattartut assigiinngitsut aamma naapeqarpagut. Ilai olympiademi nummer fire-nngornikuuvoq. Taava tassami angusarissaarnikuupput najugaqatigaavut. Kimmi aamma assiinnarnik nassataqarputit. Ja. Taakkua isiginnaartilaarsinnaavigit? Oqaluttuassartaalu oqaluttuarilaarlugit. Siullermik siornaanngorpoq San Franciscomi angalagatta imaat. Amerikamiut arpattartuat Steve Scott, Amerikami rekordiliinikoq naapisimaarparput oqaloqatigalugu. Aap. Tamakkuninnga inunnut naapitaqartarluni malinnaaffiginikuullugit naapillugu oqaluullugit nuannertartorujussuuvoq. Assigiinnarpaa nipilersortartorsuarmik naapitaqarluni. Aap. Soorlu taamatut nuannaartorisat naapillugit. Tassa misigisarpassuaqartarpugut assiliiartorluta soorlu makkua San Franciscomi tusaamasat ikaartarfissuit, Golden Gates, tamakkua ila, tamakkua ilanngussapallannissaat arpannerinnagu eqqartornagu aammalu pinnagu misigisat. Qernertormiuaqqat ernerit ilagigaat soorlu sumineerannguit ujartorlugit ila misigipallanneqarsinnaasut. Soorlu aamma ukiut siullermik aamma imaat Hollywoodimiippugut. Hollywoodimiikkatta aamma makkua assit soorlu John Lennon imaattua. Eqqaassutissaa Hall of Fame-imi aqqusinermi atorparpassuit tassani takuagut. Taava aamma Beverly Hillsikkoorluta tassa tamakkua Hollywoodimi tusaamasat. Qiiaminaannarporluni ila aqqusinik biilerluni makkua fjernsynik isiginnaartarnikuusut takullugit nuannersupilupilussuuvoq. Uanga seqineq tarrinnerani silaqartuunnginnama, seqineq tarrinneri immaqa Spaniakkunni, Portugalikkunni, aajuffaa Californiami seqineq tarrilersoq assiutimik kusanarnersaasut ilaa aamma assiutigivara. Nuann. Taava siorna siullermeerlunga Europa Cupimi ajugaaqqaarpunga. Tassani aana assilisimavara aamma. Aap. Tassani 1500 meterimik pissartanngorpunga siorna Europa Cupimi. Assa. Taava inuit tusaamassaq uterfigeqqilaartut aana kammassuarput ilaat. Aap. Wilsoni. 800 meterimik verdensrekordimik. Kip Keto. Ja. Aap. Nuannaarsuataarpusi. Ja, ja, tassani tassa ajugaanikuulluta aana. Aap, tassami. Wilson inuk ammasupilussuugami illarniartuulluni naaggaarsinnaanngingajattulluunniit tassa qanorluunniit iliortoqarsinnaavoq. Wilson Rasian. Taava sungiutivippusi. Ja, ja, immaqa ja, ja. Kiisa ilissi. Aamma ima angalaqatigiittarnikuugatta ukiorpassuarni 1993-imi siullerpaamik angalaqatigiippugut Europa Cuperiarluta. Tassa taamanikkut suli Wilson tusaamasangunngitsoq. Tassani aamma piseqaanerusunik assiuteqaraluarpunga, Wilson qaqiartuaarnera tassani takuneqarsinnaalluni. Nuannersupilussuit aamma malinnaaffiginikuullugu taamatut verdensrekordiliinera taava olympiademi ukioq manna, ukiut kingulliit nummer to-nngornera uggornarluni isiginnaarlugu aamma nuanneq. Nunarsuarmi inuit sukkanersaat Maurice Greene siorna imaat Malmømiilluta naapikkatsigu. Aap. Sumiuua? Amerikamiuuvoq. Verdensrekorderivaa, 9,76. 9 sekund 76, 100. 100 meter. Ja. Kakkaak. Ima. Kakkaak. Sukkanerpaasimassavarma tassa. Ima, isiginnaaginnarlugu inuk taanna eqqaaniittarpoq assiliisorpassuit. Soorlu. Stjernit tamarmik taamaattarput. Assilileqartuaannaapput. Taava orninnissaa ilaa, ima, utoqqatsinelertarami tamakku inuit. Ja. Kisianni, nej, ornitariaqarparput, nuunnut tigoriarlugu ornippara. Assiliisariaqarpugut, aappara kioqarfigaarlugu, illit assiliisuusaatit. Okay. Ornikkatsigu taama ajoraluanngilaq, inuk pitsassuaq. Inussiarningaarami. Inussiarnersupilussuaq. Nuunnut aqertittuinnaavoq. Aap. Nuunnut tusaamasarpassuarnik tassa. Ja. Naapitsisarsimaarpoq. Ja. Taava qallunaat unammisartuut aamma marloriarlunga peqataanikuuvunga landsholdini. Siorna aamma tassa Oslomi unammiartoqataavunga. Tassa taamatut landsholdini peqataasarneq nuannertartupilussuuvoq aamma imaat. Soorlu tanngassimaarnarnerani aamma soorlu aappaatigut atletikkertartoqatigut, taamatut landsholdimi peqataasimagaangat allat isiginnilertarput, ataqqinninnerulaalerlutik soorlu taamatut. Misigisaq allaaseq aamma. Kim, atagu Sydafrikami una arpattutit. Ja, aallartiinnaraagut. Aa, sakkortooraa. Kiappoq. 34 kiappoq. Pitsaanerusinnaanngilaq. Imigaaruna arpaffigisarput. Tupinnarnartumik arpaffigalugu nuannerpoq. Soorlu takusinnaavarsi inertikkartupilussuugut. Ima. Qatsissumiinnerput pissutigalugu arpalluni inertikkarnarnerujorujussuugami. Ima. Aamma sivisunerusumik qasujuinnartarluni. Unnukkut qasusaqaagut. Misileqqissavarsi. Taava nalunaaqutaq qiviartarpat? Tassani tassa soorlu tusaasinnaavarsi, anersaartortupilussuuvunga siullermik. Aap. Taava aamma nalunaaqutaara atorpara, tassani takusinnaavara uummatimik tillernera, qanoq sukkatigisumik tillernera minutsimut. Tassani tassa ingammik Sydafrikami peqqaaratta qatsissumiittuugami. 1600 meterimiikkatta taavalu imaat uummatit tillerneri sukkanerungaatsiartarluni tappuanut arpannermut. Taavalu aamma arpannerput kigaannerulaartarpoq assersuutigiinnarlugu 400 metereraangatta. 2-3 sekundit kigaannerusarpugut. Immaqa qulaani, soorlu qatsippallaarmat. Qatsippallaarmat, ja. Immaqa nalaani arpassimasugut tassa 3-4 sekundit sukkanerusinnaagaluarpugut. Qanoq, Eqqumiilaarpoq assut, kisianni sakkortoqaaq aallaqqaammut. Ullut siulliit qulit assut sungiusaratta sakkortungaatigarput. Taava tassa sungiusareerassi suissi tassani? Tassani tassa sungiusarpugut sapaginnerit tallimat. Taava uanga takananiinerta nalaani aamma ataasiarlunga unammivunga. Sydafrikami, Sydafrika tamatuma nalaani imaat unammeqattaaleruttoramik uagut unittugut. Ila ukioratta uagut. Ja. Takakkulu aasarlutik. Tassa aasarnerminni aamma uatsitullu unammeqattaartarami, unammiuaartarami. Taamaattumik tassa ajornartorsiutaasarpoq soorlu olympiadeqarnini, VM-eqarnini, takakkulu Australiamiut, Sydafrikamiut nikingasaramik. Taamaattumik tassa unammersuarnerni anginerusunik imaattornialeraangamik Europamukarniarsarisarput. Una uatsinnut peqataasinnaaneq, asim peqataaniarsaralutik ila formi allaanerusarami ukiumi ukiu. Tassa arpattarneq ingerlatiinnarniarpiuk? Tassa naatsorsuutigivara kisianni ima taama qaffasitsigisumik arpattarneq soorunami ingammik ukioq manna unikaallatsinniarsariniarsarivara, pissutigalugu aningaasanik ajornartokusoortartartupilussuugama aallarnialeraangama. Aningaasat Team Grønlandiminngaanniit pisartakkakka naammattarsimanngillat, taamaattumillu saniatigut aamma sponsorinik allanit ujaarlertarsimavunga qinnuteqartarlunga aamma pisarsimavunga. Kisianni tassa aningaasat naammattarsimanngillat. Taamaattumik aalajangersimavunga ukioq manna immaqa unammisarnikkut annikillilaarniarlugit. Aamma immaqa pimooruppallaarunnaalaarlugu. Ilaqutaqarpunga aamma. Aap. Kisiannimi arpattuaannassaguit suna pisariaqarpa tassa aningaasat? Naamik, piumassuseq. Aap, piumassuseq. Piumassuseq. Aningaasat soorunami pingaaruteqartupilussuupput ingerlaqqinniassagaanni angalaniaraanni. Kisianni soorunami arpattartuinnartut uanga inuussinnaavunga skuuk ateriarlugu aqqusinermut arpallugu. Tassa taanna nuannernerpaajussaaq, aamma taanna nuannernerpaajuvoq. Kimmi, qujanaq maanngarlutit assinillu, assilisanillu isiginnaartillutit oqaluttuussinnaagatsigu. Illillu. Ja, torrak! Række for senior mænd 6000 meter. Nummer 1, Kim Godtfredsen, Sparta, 8.23.87. Nummer 2, Claus Hansen, AGF, 8.24.98. Og nummer 3, Flemming Bjerre, AGF, 8.25.34. Tillykke.